Pungkur ring semeton Banjar Tengah Blahbatuh sareng sami sané ampun ngarap kekaryan titiang, titiang ngaturang terima kasih banyak, suksema ping banget. Jangan ke mana-mana, nonton terus Dewata Bali Channel untuk momen luar biasa yang ada di Bali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Dari vlogger. Yeay. Perkenalkan, tiang Yudari, anak nomor 2 dari Bapak Wayan Matra. Ya, pada kesempatan ini tiang memberikan doa yang terakhir untuk Bapak. Semoga Bapak di sana, apa namanya, tenang di sisinya. Maaf atas segala kesalahan dan kekurangan selama beliau masih hidup, dan semoga penderitaannya berakhir hari ini. Tidak lupa juga tiang matur ring saudara samian, semeton sami yang sudah membantu kekaryan pengabénan rahinané mangkin ampun mamargi antar. Kaping ungkur ring semeton Banjar Tengah Blahbatuh sareng sami sané ampun ngarap kekaryan titiang, titiang ngaturang terima kasih banyak, suksema ping banget. Terima kasih. Tiang akhiri dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.